Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ramadan mubarak mor báiyain. Rohingya maa boináin, baf báiyain ókkol, añára onorá ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot hasil raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade Borma zubanor VOA media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Kula Tamagar အတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres Bangladecor maze visit goribo hoóde yiánor mutallek goto macor maze onoráre buzái dilam de asé. Goto macor maze hóbor yiánor mutallek de asé, Antonio Guterres hon tarikor maze zaibo yián no leké uwá. Ei hísabe onoráre ettija hóbor loi hoi no fari. Te aijja de asé VOA mediar torfóttu ettija hóbor loi hóbor yián publish goijjé. Tarik óilde 10 tarik, 3 mac, 2025. Newsottu lekédde Kula Tamagar အတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres Marcor 13 tarik óite 16 tarikor bútore, Marcor 13 tarik óite 16 tarik foijjonto Bangladecor maze visit goribo, Bangladecor maze sófor goribo. Bangladecot zaibo de de asé Bangladecor hókumotor dhoóñr dhoóñr ထိပ်တန်းခေါင်းဆောင် ókkol loi dehá goribo, hás gori doktor, añárar doktor Yunus sáb loi dehá goribo, ar Bangladecor dhoóñr dhoóñr hókumotor ထိပ်တန်းခေါင်းဆောင် ókkol, zimmadar ókkol loi dehá goribo. Yar baade Bangladecor maze asé de Rohingya refugee ókkol 1 milionottún aró beci, hítarar mutalleko hotábattára mocuwara ókkol goribar asé en hoiyóre VOA mediattu leikké. Yar baade aró beci lamba gori hoiyé, onorá zará Burmese buzó, onorá fúnile buzi fariba. Toi añí yiánor mutallek añárar Rohingya refugee Bangladecor maze 34 foijjonto kemor maze asé de Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, refugee ókkol, añí onorá loi arekbaró mukateb. Añára onorálla ibá uggúa sunari wok, ibá uggúa añárálla buli golden time. Ibá uggúa endilla wokto de, endilla wokto ibá hár woktor maze mani nosib no. Añárálla ibá uggúa golden time. Kula Tamagar အတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres zibá asé, ibá nize baze Bangladecor maze zai, Bangladecor ယာယီသမ္မတ doktor Yunus sáb loi uddá Rohingya refugee kemor maze visit goribo. Ibá Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol refugee maze zedún asó, onorálla uggúa beci sunari wok, uggúa golden time. Onoráttu mouka ibá loiyóre, onorár dukkór hálot, onorá iín clear goríyore Antonio Guterresore adde Bangladecor ယာယီသမ္မတ doktor Yunus sábore buzái fara foribó, buzái zana foribó, buzái fara foribó. Onoráttu dhoóñr dhoóñr benar dóriyore, lekí nozainleyó dhoóñr dhoóñr benar dóriyore, onoráttu ítara dekíle fori fare fán, buzí fare fán. Eçé kemor maze lekóiyar hom nái, Ingilíc zanoiyar hom nái, alhamdulillah. Koumor fuain ehón bout beci torokki óiye elómor maze. Eçé Ingilíc tuáñra nize lekí nozainleyó, lekí zane de maincór di dhoóñr dhoóñr benar ókkol sábaiyore, onorá ítara deké fán, rastar maze neeliyore deháiba. Ar zará faro ítarallá dol óde ítara hagosor maze lekíyore ítarare zanaiba. Ki lekíba de, ki zanaiba de, yián añí onoráre zeddúr buzír mocuwara dibálla saidde mor báiyain. Foóila cúrur maze Min Aung Hlaing e de asé, military hókumote añáráre genocide goijjé de, inor case de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler de, ín añáráttu ar hoó no forer. Ehón noiya gorí Mog bagi ókkol Rohingya nangíte loiyóre, hé, zedukkún ULA party Mog bagi ókkol asé, íne dusára motto Rohingyare genocide gorédde hín onoráttu fúañti gobá sakki asé. Noiya hálotor maze Mog bagiye Rohingyare genocide gorédde manúic ín, kissú manúic dhaiyóre Arkanottú kemor maze aiccé de asé, ítara mani suk dehá gobá. Ítara óilde suk dehá gobá. Ítarar gobá hín hámaká duniyai loibó. Onorá gobá sakki ítarare uddúa loi, onorá sobut sáte, sobut dokumentor sáte Antonio Guterres adde Doktor Yunus sábore aró Kula Tamagar torfóttu Bormar de asé zibá hás nomainda asé, maiyafua híba yó zaibo. Ítara bekkúnore onorá hotá hín zanaiba. Añáráre Mog bagi ókkole dusára motto genocide gorédde yián añára duniyaittú insáf sai. Ar añáráre Arkanor zominor maze Kula Tamagar torfóttu safe zone loiyóre, Kula Tamagar louncoiye loiyóre añáráre hefazoti fous loiyóre añáráre Arkanor zominor maze wafes diya zouk. Kiyólla? Arkanor zomin hoó de yián, Borma muluk hoó de yián, ehón uggwá larair ekkán fil boinné. Larair ekkán moidan boinné de tolla eçé honó koum Rohingya buli no, honó koumor zanor sefti nai, honó ekkán zanor hefazot nai, honó ekkán louncoiye nai. Hare hone marer, hare hone haçer hísab nai de tolla. Añára Rohingya ókkolore Arkanor zominor maze añárar zagat añáráre Kula Tamagar torfóttu sefti loiyóre, sef zon loiyóre, Kula Tamagar louncoiye sikiuriti loiyóre añáráre diya zouk, en hoiyóre onora benar ókkol dóri, onora lekí zano de ítara lekíyore Antonio Guterresor háte háte onora hín diba. Ibá Rohingyalla buliyóre golden time. Onora ín foisá hosta gorí, lak lak kuthi kuthi tiañ hosta gorí uddúa, onora dorhás ókkol foóñsai no fare de hín, aijja tuáñrar muntu, ín Allar bekkún, ín Allar niyamot, ín Allar niyamot bazi ókkol. Tuáñrar muntu aijja de asé, zibá duniyar de asé, Kula Tamagar ettú imo cóu asé, Antonio Guterres, íba nize baza zadde tolla, onoráttu íbare, tuáñrar dukkór halotoré, onorár dhimán ókkoloré íbare nize baze onorá zanai faribá, buzái faribá. Yián añára Allar torfóttu añárálla buli ekkán dhoóñr niyamot, ibá añárálla sunari bok. Ó báiyain, ó maa boináin ókkol, Rohingya refuji ókkol, ibá hárai felailé onorá aró ho bosór táa foré refujir halotor maze, ín Allahu alom. Kula Tamagar zimmadar, Kula Tamagar ettú imo cóu Antonio Guterres tomai nize baze zar. Ar Bangladecor añárar itamada Doktor Yunus sáb de tomai fúañti zar, Bangladecor Teitan Gons ókkol aró bout ibar fúañti zaibo. Ar Bormar torfóttu zibá Kula Tamagar hás nomainda asé, maiyafua, híba yó asé. Íba yó zaibo. Ín bekkún ítara Rohingyar mosolaré hál gorí di fare de manúic. Ítarar hotá duniyai loibo, ítara duniyar de asé insáf gorédde, ítara manúic hín, ítararé onorá zetto dhoilla gorí faro, ze honó halotor maze, onorár dukkór halot, onorár dhimán ókkol, ítara, íba tara buzé hon gorí zanaibá. Hás gorí Mog bái ókkole dusara motto añáráre jenosaid gorédde hín, Rohingyare jenosaid gorédde hín, onorá tulí dóriba. Ar Tumiya Nangi Tuloi, Mog Bagri Teitan Gons hon dezún asé, ínoré yó duniyar de asé kriminal kourtor maze jenosaid ar thoraiyóre ítarallá yó fáñwarin thók goráibolla buliyóre onorá sual goríba, dhimán tulí dóriba. Kiyólla dhokument sobut asé, Mog bagi ókkole dusara motto Rohingyare jenosaid gorédde tolla. Tumiya Nangoré yó Min Aung Hlaingor dhoilla jenosaidor keisor asami banaibólla, fáñwarin thók goráibolla onorá kucíc goríba. Arkanor zominor maze añáráre Rohingya koumoré, añára Rohingya koumoré Kula Tamagar torfóttu sef zon loiyóre, sefti loiyóre, Kula Tamagar louncoiye kounsir torfóttu añáráre sefti loiyóre Arkanor zominor maze diya zouk, añára refujir kemfor maze ar no táikkum. Hotá iín onorá aró cúndor gorí lekíyot di lekái, benar ókkol dóri, Antonio Guterresor muúntu onorá iín dóri ítararé buzáiba, deháiban. Ítara ei Marcor 13 tarík óite 16 tarík foijjonto táibo. Hás gorí Rohingya refuji loi dehá goríbo. Iín bekkún de asé Allar niyamot. Hás gorí hóbor mozin zana zadde Bangladecor itamada Doktor Yunus sábe ítararé mataiyóre hámi goradde. Kiyólla Bangladecor Doktor Yunus sábe yar age íbaye wada goijjíl de asé. Íba ze taríkor maze itamada boinné, foóila cúrur maze íbaye elan goijjíl de asé. Íbar wada íbar de asé, foóila cúrur kodom óibo de Rohingya refuji ókkolor mamela yián, Rohingyar kraisisor mamela yiánore hál gorí dibolla. Íba zendilla hoóil, endilla ham gorí zadde duniyaré hátot loiyóre dehá zar. Kula Tamagar attú imo cóu Antonio Guterres ore de asé, íbare íba Doktor Yunus sábe fake goijjé de endilla hoór, e midiyattu hoór. Onora bami buzó, onora fúnile buzí faribá. Tóile Doktor Yunus sábe beci beci kucíc goríyore duniyar uddá hátot loi Rohingyar mosola yiánore hál gorí dibolla saádde tolla. Refujir torfóttu ziín onorar torfóttu dhimán ókkol asé, iín onoráttu tulí dóra foribó. Zodi onora mouka ibár loiyóre iín no zanár de óile, onora ziyán soór yíanor lot no faibá. Onorár zanor adde malor sefti no táibo. Onorár zaga zobin, onorár bíça, onorár don sompotti iín wafes no faibá. Mog bagi ókkole ki cúru goijjé, onora fúnor, onoráre fottí din hóbor buzái dir. Militari hókumottú tuáñra zalem, Mog bagi ókkol Rohingyalla bóli hótara. E Mog iíne militari re hátot loiyóre zulum goráiye de híin Mogor plan loiyóre, Mogor de asé muaya loiyóre buzá zar. Buzí ókkole híin buzí felaiyé. Militari ókkole Rohingyare jenosaid gorí felaiyé, iín bekkún Mogor théla loiyóre. Tóile hé Mog aijja zate militari duñrai. Kutta zate maze boddana boli giyé goi. E giróstore duñradde militariye iínore Mog bagire tullí de, hás gorí Rohingyare jenosaid goríbolla. Rohingyare zate maze jenosaid goijjé, ye Mog bagittú bol beci giyói, Min Aung Hlaing e de asé Mog bagire bol ail de, ya tar loi dóijje de lorai. Buijjó né ya? Añí hono honíkkare gom hoóidde no. Ya tar loi dóijje de lorai. Ya ulda sure kutuwal bá hoó duwa Rohingya zubanor mesal, endilla óiye de mosala. Mog bagir erada, Mogor erada beci hóraf. Ó Rohingya ókkol, ibá añárálla bóli sunari wok. Antonio Guterres ore onora zendilla gorí faro, onora demand ore ibar muúntu tulí dóro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.